Ari ambuye naira naine. Naine. Naira naine tabu mulire kuno. Mwana we tabu mulire kuno. Iwe yo tamira muru mwana we. Mwana iwe. Yafikanso nthawi yathu ino monga timakhala nayo imene timakhala tikuphunzira kuchoka ku buku lopatulika. Pa tsiku la lero muli ndine m'bale wanu Vinjero Gondwe kuchokera ku mpingo wa Khristu ku area 36 ku Lilongwe, komanso ndine ndi m'bale wanga pano. Ine ndine Namanika Malunje, ndine mmodzi mwa alaliki mu mpingo wa Khristu, ndimakhala ku Mirundu ku Lilongwe mmodzi mwa msanduliza. Pa programu ino timakhala tikukambirana maphunziro osiyanasiyana ochokera buku lopatulika, komanso zikozotheka mwina nanunso mukhoza kukhala ndi funso kapena ndimanga pamene timapereka nambala imene mukhoza kugwiritsa ntchito kutifunsa kapena kupereka ndimanga. Komanso mwina mukhoza kukhala muli ndi phunziro limene munakakonda kuti koma phunziro chakuti kodi baibulo limati chani. Ndi nthawi yabwino kuti mutilembera pa nambala imene mutiyimbira kutidziwitsa kuti tadzatiphunzitse kuti maphunziro lokhudza zakuti ndi zotheka ndithu. Komanso mukhoza kupeza maphunziro athu osiyanasiyana amene alipo pa tsamba lathu la YouTube kungwangana Lilongwe School of Biblical Studies. Muzatopeza maphunziro ambiri amene adzatopitiriza kukuza moyo wauzimu. Komanso mupite pa tsamba lathu la Facebook mukhoza kupanga like page yathu ya Lilongwe School of Biblical Studies imene pamakhalanso ma update pafupipafupi otidziwitsa za mapulogalamu amene tili nawo. Pa tsiku la leronso tikhala ndi nthawi imene tikhale tikukamba pa phunziro lokhudza ansembe. Ansembe sikuti ndi mawu achilendo kwambiri kwa anthufe. Chabwino. Koma mwina ndi nthawi zina anthu sakhala ndi chidwi kuti baibulo limatipo chani pa anthu amenewa, ndipo ifeyo tingaphunzirepo chani kapena zoona zenizeni ndi zotani zokhudza zathu amenewa ansembe. Nthawi zina mwina munthu ukamakula ukakhala kuti mwina wafika pa msinkhu umene ayembekezo kuti mwina munthu akhoza kukwatira, ngati sakukwatira nthawi mwina tu akamalonje ngasembe. So utazina amagwiritsa ntchito moteromo. Kodi tikati ansembe nangopeka chitsanzo sina ansembe mwina musade nkhawayi. Tikamakamba za ansembe, kodi ansembe ndi ndani? Zikomo kwambiri. Tikamati wansembe tukamba za munthu amene amakhala ndi nthawi yakupereka nsembe. Ali pa ntchito nthawi zonse yakupereka nsembe. Ndiye munthu ameneyu ndi amene amatchedwa kuti wansembe. Ndi dzina limene limaperekedwa kwa munthuyi potengera ntchito imene amagwira. Ndi monga mmene timanenera kuti uyu ndi mphunzitsi, uyu ndi mchikumbe, uyu ndi mlaliki, uyu ndi mbusa. Chimodzimodzinso tikamatchula kuti wansembe ndi dzina lobwera chifukwa cha ntchito imene amagwira, kuti amakhala nayo nthawi yakupereka nsembe. Munthu ameneyo ndi amene amatchedwa kuti wansembe. Ndithudi. Tikakamba za wansembe, kodi mwanenero wa nsembe amatchedwa malingana ndi ntchito imene amagwira yopereka nsembe. Komano pamene mwakamba za wansembe ndi zofunika kuti anthu timvetsetseno kuti nsembeyo ndi chani. Kodi tikati nsembe ndi chani? Taona operekayo kapena ogwira ntchito nditoni ntchito imene amagwirayo ndi chani? Zikomo kwambiri. Nzoonadi kuti mwina anthu tikamanguti ndi wansembe, ndiye tanena kuti tikamati wansembe ndi munthu amene amapereka nsembe. Tsono mwina munthu angafunsa kuti pali chinthu china chake chimene dzina lake ndi nsembe. Yankho ndi ayi. Koma tikamati nsembe ndi chinthu chimene chiuperekedwa chiuchoka kwa wina chiuperekedwa kwa wina, kapena pa phunziro lathu ndiye kuti chiuchoka kwa munthu chiti chiuperekedwa kwa Mulungu. Chinthucho poperekako ulupereka chifukwa chofuna uthokoza, kapena ufuna ulemekeza, kapena ulupereka chifukwa chofuna upemphako chifundo
kuti mulungu akukhululukire. Nde choperekedwacho ndicho chimene chimatchedwa sembe. Mwachitsanzo tikatengera mmene pa Levitico chapter 9 buku limeneli litithandiza kumvetsa bwino kuti tikamati sembe ndi chiyani. Pa Levitico chapter 9 tiyamba kuwerenga verse 1 pamene pakuti ndipo kunali tsiku lachisanu ndi chitatu kuti Mose anayitana Aaroni ana ake amuna ndi akulu a Israeli. Verse 2 ndipo anati kwa Aaroni, dzitengereni mwana wa ng'ombe wamwamuna akhale sembe ya uchimo ndi nkhosa yamphongo ikhale sembe yopsereza zopanda chilema, mubwere nazo pamaso pa Yehova. Nunene kwa ana Israeli ndi kuti dzitengereni tonde akhale sembe ya uchimo ndi mwana wa ng'ombe mwana wa nkhosa a chaka chimodzi opanda chilema akhale sembe yopsereza. Tikuona pamenepa ndiye kuti ansembe awa ndi amene anayikidwapo mu nthawi ya ana Israeli. Ndiye tsopano panali wansembe wamkulu amene amatchedwa kuti Aaroni, ndiye pansi pa iyeyo panalikonso kagulu kena kocheperapo kamene amatchedwa ngati ansembe ang'ono. Ndiye kuti Aaroni wansembe wamkulu ndiye palinso ansembe ang'ono. Ndiye tsopano Mose ndi amene akuyitana iwowa ngati ansembe, ndi akuwauza zoti atenge kuti akachite sembe. Ndi akuwauza kuti sembe pali sembe yoyamika, m'buku limene lili makambaso za sembe ya uchimo. Ndiye ng'ombe, nkhosa zimenezi zikuperekedwa kuti zikhale sembe kwa Yehova. Choncho tikakambaza kuti sembe ndi chiyani, ndiye kuti tikukambaza chinthu chimene chaperekedwa. Monga mwachitsanzo pa Efeso adalira pa Efeso chapter 5 verse 1 ndi 2 amati Yesu pamene achoka kumwamba udzapachikidwa pa mtanda, pamenepo ndiye kuti Mulungu anapereka Yesu thupi lake kuti likhale sembe, ndipo adatsimikiza Paulo kuti choperekedwa ndicho sembe. Choncho atamvetse kuti tikamati wasembe ndi munthu amene amatenga choperekedwa, amatenga sembe, amapereka. Koma poperekako apereka m'malo mothokoza, apereka m'malo molemekeza, apereka m'malo mopempha chifundo kuti munthu akhululukidwe machimo ake. Choncho choperekedwacho ndiye chimachedwa kusiyana. Ndi kufotokoza komveka bwino kwambiri. Taona wansembe amene ali munthuyo, taona ntchito imene amagwira ndi yopereka sembe, ndipo taona kuti sembe ndi chani. Nthawi zina anthuso timakhala ndi chidwi paphunziro imene kufuna kuona kuti kwenikweni za zathu amene wansembe zimatani kuti munthu akhale wansembe. Zikomo kwambiri. Pamenepa ndi funso limodzi likhale lalikulu ndi maphunziro lathu. Pali chipangano chakale ndiye tili ndi chipangano chatsopano. Tsopano mu chipangano chakalechi mu phunziro lathu lina tinaphunzirapo kuti ana Mulungu m'chipangano chakale anali ana a Israeli. Tikamati pangano ndi mgwirizano umene umakhala pa wina ndi wina, ndiye Mulungu nthawi imeneyo anagwirizana ndi ana Israeli, ndiye mgwirizano wawo umatchedwa kuti pangano. Ndiye mu nthawi imeneyi Mulungu pangano lija limatchedwa pangano la chilamulo. Ndiye tsopano usembe umene unayikidwa kuti uyendetse pangano la chilamulo chija. Ndiye tsopano tikamakamba za ana Israeli, mwa ana Israeli muja ndiye kuti munali mafuko okwana 12. Ndiye mwa mafuko 12 ndiye lina mwa mafuko 12 ndiye kuti limatchedwa fuko la Levi. Ndiye dongosolo la Mulungu limene adayika mu nthawi ya ana Israeli kudali kuonena kuti fuko la Levi ndi limene Mulungu alipatula kuti limene ndimene azitengamo wansembe. Tsono mu fuko la Yuda ndi limene Mulungu amasankhamo mafumu aja. Moti mafumu aja amachoka fuko la Yuda, pamene wansembe amachoka fuko la Levi. Umbono sonyezadi kuti Mulungu anapatula fuko la Levi limene munali Aaroni kuti limene ndimene walisankha kuti likhale otumikira ku kachisi ngati ansembe. Timaona pa buku la Numeri chapter 3
buku limene lina Numeri chapter 3 tiwerengako mu verse yake ya 11. Numeri chapter 3 verse yake 11 akuti, ndipo Yehova ananena ndi Mose nati, ndipo taonani ine ndatenga Alevi kuwachotsa pakati pa ana Israeli m'malo mwa ana oyamba onse. Oyamba kubadwa mwa ana Israeli ndi wa Aleviwo ndi anga. Pamenepa ndiye kuti Mulungu akupatula ana Alevi kapena kuti Alevi kuti mwa mafuko 12 anu ndatengako fuko limeneli ndi limene lizilitumikira. Ndiye chifukwa kuti pa mafuko 11 Mulungu apatula fuko la Levi kuti limeneli ndiye limene muzipezeka pa sembe. Kotero kuti ikafika nthawi yoti pafunika wansembe, ndiye kuti amafunika munthu amene wabadwa nakhala wa mfuko limeneli. Pa mafuko 11 aja otsala munalibe munthu amene akuzuteka kukhala wansembe. Panali zoyenera zina zimene munthu ayenera kukhala wansembe. Tikaona pa Levitical chapter 21, pa Levitical chapter 21 pationetsapo zinthu zina. Pa verse yake ya 7, Levitical chapter 21 tiwerengako verse ya 7. Asadzitengere mkazi wachigololo kapena woyipsidwa, asatenge mkazi woti adamchotsa mwamuna wake, popeza apatulukira Mulungu wake. Tikabwera pa verse yake ya 14, mkazi wamasiye kapena womleka kapena oyipsidwa wachigololo oterewa asawatenge, koma azitenga namwali wa anthu a mtundu wake akhale mkazi wake. Zoyenera izi ziwonjezera kuti choyambirira chachikulu ukhale wochokera mfuko la Levi. Ndiye munthu akakhala wansembe amafunika akhale wosadetsedwa kapena kusadetsedwa kuti ukamaza ngati wokwatira asakhale kuti wakwatira mkazi woti wina adamleka kapena kuti adachitapo chigololo munjira iliyonse ayi, koma azikwatira mkazi akali namwali. Ndiye kuti amene ndiye kuti anali wowonjezera pa choyenereza choti wachoka mfuko la Levi, ndiye kuti amasankhidwa kuti akhale wachani, akhale wansembe. Tsopano asembe amenewa Mulungu wawapatula kuti ndi amene azipereka sembe. Mafuko 11 aja akapezeka nuchimo, ndiye kuti amabwera ndi nkhosa zoti ana Israeli aja akabwera nazo, ndiye kuti asembe aja namene amayenera kuti achite sembe yofuna kuti Mulungu akhululukire chimo la munthu uja. Ndiye zibakhala choncho, ndiye kuti munthu akhale wansembe mu chipangano chimenechi, ndiye kuti Mulungu adapatula fuko la Levi. Mafuko ena onse aja pamene Mose ankapereka lamulo la usembe, ankapereka lamulo akapena chilamulo mtundu wa Israeli, mitundu yonse ija sana ichule mafuko onse aja 11 sana wachule kuti mukhozi choka munthu wachani, wansembe. Koma tsopano pakupita kwa kanthawi wawayika asembe amenewa, pakupita kwa kanthawi Mulungu adawapeza vivuto asembe aja. Ndiye tsono usembe umene utapezeka kuti uli ndi vuto, wapezeka mchilema, Mulungu anasintha. Kuti timvetse bwino kusinthaku tikumva zifukwa zomvetsetseka pamene tiwerenga buku la Hebrew chapter 7. Buku limeneli ndimene litithandize kuti kodi chifukwa chani Mulungu anasintha usembe pamodzinso ndi chilamulo. Tiwerenga Hebrew chapter 7 tiyamba kuwerenga verse 11 ndiye tidzalekeza verse yake ya 15. Ndipo pakadakhala ungwiro mwa unsembe wa Chilevi, pakuti momwemo anthu analandira chilamulo. Pakadakhala kusowa kotani kuti auke wansembe wina monga mwa dongosolo la Melikizedeki, osayesedwa monga mwa dongosolo la Aaroni. Verse 12. Pakuti posandulika usembe kufunikanso kuti lamulo lisandulike. Pakuti iye amene izi zineneka za iye akhala wa fuko lina, wa ili palibe munthu wotumikira guwa lansembe. Verse 14. Pakuti kwadziwikadi kuti Ambuye wathu anatuluka mwa Yuda. Za fuko ili Mose sanalankhula kanthu za nsembe. 15. Ndipo kwadziwikatu koposa ndithu
ngati auka wansembe wina monga mwa mafanizidwe a Melikizedeki. Ndinatero kuti funso ili ndi lalikulu lofuna kuti munthu ukhale wansembe zimatani. Taona kuti Mulungu anayika usembe wa mfuko la Levi mpangano la chilamulo chicha. Tsopano usembe umenewu udapezeka ndi vuto, ansembe aja sanakhale angwiro. Kamba kachimenechi Mulungu adasinda usembe. Tsono buku lawerenga lilionetsadi kuti usembe udasintha. Ndiye mlembi wa buku la Hebreya utilembera kuti kodi kukadakhala kuti usembe umene Mulungu adayika mfuko la Levi umene umatenga chitsanzo pa Aaroni, kodi pakadafunika tipeze wansembe wina amene auke mdongosolo la Melikizedeki? Mwina anthu akozofunsa kuti Melikizedeki uyu ndiye uti? Isanafike nthawi imene Yehova ndi ana Israeli adakhazikitsa pangano, tikapita kuchilengedwe kudadzakhalako wansembe wina amene adali mfumu komanso adali wansembe, dzina lake Melikizedeki. Akuti anali munthu wopanda mayi, adali munthu wopanda bambo, adali munthu wopanda mawerengedwe, koma Mulungu adamuyika iye kukhala wachani? Wansembe. Ndiye wansembe ameneyo ndi amene tsopano adakutumikirako mu nthawi imeneyo, akuti adali mu chitsanzo chokhala mwana wa Mulungu. Chitchedwa kuti mwana wa Mulungu nangasana lopanda mayi, auchedwa kuti wopanda bambo, wopanda mawerengedwe, koma adali wansembe. Ndiye tsopano mlembi wa buku la Hebreya anena kuti chimene Mulungu wachita ataona kuti usembe wa Chilevi wapezeka mvuto, koma usembe utani ndithu ufunika, ndiye m'malo mwake wakatenga aukitsa wansembe wina amene wamuukitsa potenga chitsanzo cha Melikizedeki osati cha Aaroni. Ndiye tsopano nchifukwa anena kuti wansembe uyu Yesu wachokera mfuko la Yuda. Paja pa mafuko 12 aja wana wa Israeli, paja ndinanena kuti mfuko la Yuda munkachoka mafumu. Koma wansembe amachoka mfuko la Levi. Ndiye mlembi wa buku la Hebreya anena kuti tsono taonani kuti kwa ukawina koma mfuko la Yuda. Pa nthawi imene Mose ankafotokozera chilamulo mnthawi ya ana Israeli, sanakambepo kuti mfuko ili la Yuda mudzachoka wansembe. Moti chikhalire nchikhalirecho sadapezekedi wochokera mfuko la Yuda kuti nkukafekezeka pa guwa lansembe aliwotcha nsembe. Ndiye za fuko ili la Yuda Mose sadanenepo kanthu. Ndiye kuti apa pakuonetsa kuti Mulungu wasintha usembe. Ndiye usembe wa Yesu ndi umene uonetsa kusintha kwa pangano. Usembe wa Yesu usonyeza kusintha kwa lamulo. Chilamulo cha Mose chimene ansembe akadapezeka opanda ungwiro ndije chimene Yesu anachikhomera pa mtanda. Ndiye kuti wansembe amene tili nawo lero situwapeza kuchokera mfuko la Levi, koma uchokera pa chitsanzo cha pa Yesu, amene Yesuyo adatenga usembe osati pa Aaroni, koma adatenga usembe kwa Melikizedeki. Tsopano munthu akhozofunsa kuti pamene usembe udasintha, lero tukamba za Yesu amene anachoka mfuko la Yuda, ndipo mfuko la Yuda mumachoka mafumu. Ndiye wansembe Melikizedeki adalinso mfumu komanso adalinso wansembe. Ndiye chipangano chatsopano kodi usembe Mulungu adawika motani? Tamba za chipangano chakale, tsono ataona kuti usembe wa chipangano chatsopano amene ali woyamba pakusinthika ndi ndani? Ambuye wathu Yesu Khristu. Tsono munthu angafunse kuti kodi tsono mu chipangano chatsopano kulibenso ansembe ena ndi Yesu yekha? Chifukwa ndinanena kuti Aaroni anali wansembe wamkulu, komanso pansi pake padali ansembe ang'onoang'ono amene amatenga nsembe kumpatsa Aaroni, pamene Aaroni amakhala nayo nthawi yotenga nsembe zija kupita nawo kumalo opatulikitsa kukapereka kwa Yehova. Kodi mchipangano chatsopano Yesu tamva kuti ndi wansembe amene akuyimira chipangano chatsopano. Kodi ndiye khayi wansembe? Yankhuloti ayi. Kuti timvetse bwino kuti ansembe ena alipo ndipo ndi ndani, tikuona buku ili la 1 Petro chapter 2. Pa 1 Petro chapter 2 tiwerenga kuyambira verse 5. Pa 1 Petro chapter 2 verse 5 akuti inunso ngati miyala ya moyo mumangidwa nyumba ya uzimu kuti mukhale ansembe
oyera mtima akupereka nsembe zauzimu zolandiridwa ndi Mulungu mwa Yesu Khristu. Tibweranso pa vesi yake 9. Koma inu ndinu mbadwa yosankhika, ansembe achifumu, mtundu oyera mtima, anthu amwini wake. Kotero kuti mukalalikire zoposazo za Iye amene anakuyitanani mutuluke mu mdima mulowe mkuwunika kwake kodabwitsa. Inu amene kale simunali anthu, koma tsopano muli anthu a Mulungu. Amene kale simunalandira chifundo, koma tsopano mwalandira chifundo. Tsopano Petro akufotokozera mmene usembe ulili lero. Akuti inunso ngati miyala ya moyo. Akamati inunso ngati miyala ya moyo, akunena anthu amene akhulupirira uthenga wabwino. Ndiye ngati akhulupirira uthenga wabwino, anthu akabatizidwa nulowa mu mpingo, akamati nyumba ya uzimu akukamba za mpingo. Ndiye akuti inunso ngati miyala ya moyo mumangidwa ku nyumba ya uzimu, inunso mukhala asembe. Muzipereka nsembe zanu kwa Mulungu koma zolandiridwa mwa Khristu Yesu. Pamene pa munthu atanthauza chani kuti nsembe zathu tikamapereka kwa Mulungu, Mulungu azilandira nsembe zathuzo mwa Khristu Yesu. Monga ndanena kuti mchipangano icho Aloni amalandira nsembe zochokera amene anali pasi pa usembe wake. Ndiye kuti Aloniyo ndi amene amatenga nsembe zonse zija ndimene amanyamula nkukalowa kumalo opatulikitsa ukapereka nsembe. Ndiye ifeyo ngati akhristu kapena mpingo mu chipangano chatsopano tosefe Bible ikutcha kuti ngati tatembenuka mtima tibatizidwe kukhala mwa Ambuye, ndi kuti ndife oyera mtima komanso ndife asembe. Ndi akunena kuti ntchito yathu yoti tizipereka nsembe kwa Mulungu. Koma Mulunguyo akamalandira nsembe zathuzo amalandira kudzera mwa Khristu Yesu. Kutanthauza kuti Yesu ndi wansembe wamkulu, ife ngati akhristu mu mpingo ndife asembe ang'onoang'ono. Ndiye kuti ikakwana nthawi yoti ife tipereka nsembe zauzimu, ndiye kuti tikatumiza zisanakafike mu ofesi ya Yehova, ndiye zimakafika m'manja mwa Yesu ngati wansembe wathu wamkulu. Ndiye Yesuyo ndi amene amakhala nayonso nthawi yopita ngati kumalo opatulikitsa ukapereka nsembe zathu zija. Ndiye kuti mu chipangano chatsopano akhristu onse amene abatizidwa nkumangidwa ku nyumba ya uzimu, Bible ikutcha kuti ndi achani? Asembe. Timapereka nsembe zathu za uzimu kwa Mulungu, koma Mulungu amalandira nsembe zathuzo kudzera m'manja mwa ndani? Mwa Yesu Khristu. Ndiye usembe kuti lero munthu ukhale wasembe, ndiye kuti ufunika kuti umve uthenga wabwino, ukhulupirire uthenga wabwino, ulape machimo ako, ukabatizidwa nukhala mu mpingo walowa mnyumba ya uzimu. Ifeyo tufanizidwa ngati miyala. Ndiye tsono atitchula kuti ife ndife miyala ya moyo. Ngati talowa mu mpingo mwa ubatizo, ndiye kuti pamene paja tasanduka miyala ya moyo, tamangidwa ku nyumba ya uzimu kumene ndi mpingo. Ndipo ntchito yathu yayikulu pamene talowa mu mpingo ndi kupereka nsembe. Koma nsembe zathu zimene tizipereka ulendolo akuti tidzapereka nsembe zachani? Zauzimu. Nsembe zauzimu zotikapereka zimakafikira m'manja mwa Yesu, Yesu amazitenga kukapereka m'manja mwa Yehova. Kwakukulu I think mwina chimene munthu ayenera mwachidule malinga ndi zimene mafotokoza kunena kuti tikakamba za nsembe chipangano chakale analipo anthu amachokera ku mtundu wa Levi basi. Ndipo Aloni anali pamwamba pa asembe ambiri ang'ono. Chipangano chatsopano chikunena kuti tonse akhristu ndife asembe. Ngati tili ndi nsembe wamkulu ndi Yesu Khristu. Basi. Ndiye kuti tiyenera kuchotsa maganizo okuti nthawi timaona nthawi mwina zipembedzo zino mati atupita kwa asembe. Mulungu sanazikoze kuti chipangano chatsopano chino paitokhala kagulu kochepa kumati awanga asembe. Koma aliyense amene ali mkhristu, amene ali mu mpingo wa Yesu Khristu, anaonjezereka moyenera amene ndi asembe. Chipali ndoti payekha kozotenga zochimwa zake ukapereka. Chimene chosiyana chipangano chakale ndi chatsopano chakale inu mukakhala mwachimwa m'matenga ukapereka kwa wasembe. Pamene lero Mulungu akuti wekha ndiwe wasembe. Ndiye ukozopemphera wekha kwa Mulungu kudzera mwa Yesu Khristu adzakukhululukira. Pamene chipangano chakale pa wekha sizimatera.
ndeti masiku ano mndu sangamale kuti titsatireso za chipangano chakalecho wala awa anamalika malonje ndi asembe athu ndeti zipita kwa anamalika malonje tipempherereni ndenu muzeni zinatha za chipangano chakale chatsopano mulungu akuruza kuti tonse ndife asembe amene tili mu mpingo wa Khristu koma ndakuvani pamene tupita kumapeto mumakamba apo zoti asembe ya uzimu mumakamba zichani mawu kuti sembe za uzimu zimene mtumwi Petro wazitchula tikumbukira kuti ana Israeli Mose anauza Aaroni ndi Zake kuti mubwere ng'ombe mubwere mbuzi ujeni nkhosa sembe zimene zija zidathera pamene Yesu amafa pa mtanda ndi thupi la Yesu Khristu limene limafa pa mtanda adalowa malo masembe zili ndiye zidatha koma tsopano ife achipangano chatsopano watipatsa nsembe za uzimu zoti ife tipereke kwa Mulungu munjira yotere tilengepo chitsanzo nthawi zina Davide pa Masalimu 141:2 adanena kuti pemphero langa liyikike ngati chofukiza pamaso panu kukweza manja anga kukhale ngati nsembe ya madzulo pemphero lija palokha ndi sembe chifukwa mu pemphero muja muli mawu olemekeza komanso muli mawu othokoza mu pemphero lija komanso muli mawu opempha timanena kuti asembe aja amapereka sembe ifa yothokoza amapereka sembe yolemekeza amapereka sembe yopempha chifundo kuti akhululukidwe ndiye pemphero ndi nsembe ndiye ife Khristu timapereka mapemphero athu kwa ndani? Kwa Mulungu. Tikamaona pa Chivumbulutso chapter 8 mu Chivumbulutso chimene Chivumbulutso chapter 8 mu verse yake ya 3 ndi 4 akuti ndipo anadza mngelo wina nayima pa guwa lansembe nakhala nacho chotengera cha zofukiza za golide ndipo anampatsa zofukiza zambiri kuti aziyike pamodzi ndi mapemphero a oyera mtima onse pa guwa lansembe la golide lokhala pa mpando wachifumu ndipo utsi wa zofukiza pamodzi ndi mapemphero a oyera mtima unakwera kutuluka mdzanja la mngelo pamaso pa Mulungu. Aunena kuti mngelo wina adali nacho chotengeracho mkati mwake chotengeracho ngati cha golide ndiye mkati mwake mudayikidwa zofukiza ndiye tsono pamene munayikidwa zofukiza panafunika kuti atenge zimene chakapereke pa guwa lansembe ndiye ananena kuti pamene azitenga kukapereka pa guwa lansembe aphatikize ndi mapemphero a oyera mtima ndiye kuti ife Khristu pamene tikupereka mapemphero kwa Mulungu timakhala kupereka sembe pa Efeso chapter 5 verse 1 ndi 2 ndakambaso kuti chopereka ndi chani? Sembe. Pamene pa mpingo paja tili kupembedza pamene mbale ikudutsa ndefe ngati tutenga chopereka chathu kupereka pamene paja tupereka chani? Tupereka sembe komanso kuphatikizira pamenepo pamene tima mpingo ukumwimbira Mulungu nyimbo ndiye kuti pamene paja tupereka chani? Sembe. Kumwimbira nyimbo kupereka mapemphero komanso kutenga chopereka chathu kupereka zimene zindi nsembe za uzimu pa Roma chapter 12 verse 1 Paulo anena kuti mupereke matupi anu sembe ya moyo ndiko kupembedza kwanu koyenera ndiye kuti atanthauza kuti pamene ife tanyamuka ku nyumba pita ku chalichi matupi athu atapita nyamuka pamene tikupereka sembe ya moyo kuonjezera kupereka sembe ya moyo komanso kupereka sembe ziti zimenezo Kencho Bible kamakamba za sembe za uzimu zikukamba za mtunduti umenera ndeti mwachidule sembe za uzimu ndi kupembedza Mulungu magawo athu asanu komanso tazina matokhala nyumba kungopemphera kuimba nyimbo kakutani zonsezi ndikupereka sembe ndithu nchifake pali kusiyana ndithu sembe za chipangano chakale sizatsopano pazatsopano pana aliyense akozorani pamene zakale zimafuna kupita kwa munthu wina wake akakuchitire zimenezo zimene Bible likulora sizili choncho zidachitika zimene zisembe wakalewo kudapezeka nchilema ndi Mulungu anasintha ndithu kuti kwa aliyense ndi wasembe pamaso tiyamikire kwambiri chifukwa mwatithandiza maphunziro amene la wansembe mwatiunikira zambiri zimene zizofunika kuti tizimvetse Pamoga lero mnali ndine mbale wanu Vinjero Gondwe kuchokera ku mpingo wa Khristu Ugwera 36 komanso nali ndi mbale wanga pano. Ine ndine Namanika Malunje ndine mmodzi mwa alaliki mu mpingo wa Khristu ndimakhala ku Mirundu Lilongwe mmodzi mwa Sanduliza. Kufikiranso nthawi ina Mulungu akudalitseni nonse. Amen. Ari ambuye naita naine. Na ine.
tsamira na ine dzapumulire kuno mwanawe dzapumulire kuno iweyo tsamira mutu mwanawe mwana iwe